Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī caraṃ sabbaṃ antarāyikaṃ, jayaṃ vicchikā buddhassa jayaṃ bali mahesuro. Jayaṃ haro harindevā jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, varuṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca passantiyo, asithi mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāgo devo ca brahmano rakkhāthenāgaṃ ca karuṇā, tepi ditvā biyāmaṃsu buddhamameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahaṃ aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā dussūpaddavā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bāhuṃ anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bāhuṃ anantapāṇino, ime sattā averā ca aññamaññaṃ piyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ sukhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāpakāyamā, ime sabbe yathāladdhā dukkhā muccantu tathāgatā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, santiṭṭhānaso pāpānika dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavagga ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīcaraṃ, abyāpajjhā nirverā ca nirogā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, paṭhavīcaraṃ mantaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ္တုံ မြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda māraparamiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa patiṭṭho viya, purisakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda māraparamiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tathāgataṃ laddhammasakkassa ānubhāvena pūreti mārādisāya āgatānaṃ sattarūparaṇānaṃ āsītisatasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Pūreti mārānudisāya āgatānaṃ sattarūparaṇānaṃ asītisatasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattarūparaṇānaṃ asītisatasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānadhīti sattassa attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Evaṃ nānāpāramiyo pūretvā buddhānaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhasetvā laddhadhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare raṭṭhe ca muttime cakkavāḷe ca tathāgate anāgate vesāle gate atīte bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā devo vā vesī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amesū vā amesūpariyā dāro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā. Dantorogo cakkhurogā sotarogo ghānarogo jivharogo mukharogo dantorogo okharogo anurogo givhārogo hatharogo pādarogo kosirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatipālā dvattiṃsa kammakaraṇā jaṇhāvuṭṭhirogo sotasaññapatavā viṭṭhasetu atthagametu nibbāpetu duṭṭhaṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmatā ānando abhinandati. Saccaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī jalaṃ sabbaṃ aneka antarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimaheśvaro, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, vindo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccayo, asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāḷo devo ca brahmano rakkhati nāgā ca garuḍā, Te pīḷitvā bhayamajjha buddhamameva tinehā. Buddhā paccekabuddhāssa arahā aggatāvakā. Sabbe karontu me mettaṃ, sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhitarā. Sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantu paccuppaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bhū ānandappāṇino. Anantacakkavāḷe ca bhū ānandappāṇino. Ime sattā averā ca aññamañña bhiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamañña sukhā hontu. Niyyānikatiricchāna petā asuragāyamā. Ime sabbe yathāladdhā dukkhā muccantu tathagā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo. Santi tesaṃ pāpānika dīghā dukkhā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggañca adho yāva avīcito. Samantā cakkavāḷe ca ye sattā paṭhavīsarā. Abyāpajjhā nirverā ca nirogā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi paṭhavīsarā manthā niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ္တုံ မြတ် Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantā ānanda etadavoca: Atikkatto kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda mayamparāmayo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa parittho viya, ghorasakkassa parittho viya. Evaṃ ānanda mayamparāmayo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tathā laddhadhammasakkassa ānubhāvena koreti mārā disā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ sīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Pureti mārā anudisā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyā disāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyā anudisāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāyā disāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāyā anudisāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Uttarāyā disāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Uttarāyā anudisāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Heṭṭhimāyā disāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Uparimāyā disāyā āgatānaṃ sattharūpararaṇaṃ asīti sattasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayamparāmayo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā laddhadhammasakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragome janapade nigame nagare rattiṃ samudime cakkavāḷe sanakkhatte anāgate vitthare. Kate dete bhagavā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suto vā suti vā devo vā devī vā vesi vā brāhmaṇe vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amhāsu vā amhāsupariyā bhātaro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā. Pītirogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo ogharogo aṇurogo jivhārogo hatthorogo pādarogo kosirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatipālā dvattiṃsa kammakaraṇā jaṇavuḍḍhirogo sotthāsaññapatavāsavidamsetu atthakāmesu nipāpetu duṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmatā ānando abhinandati. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ.